ra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, October shata 12 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina na hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 804 dap ba 829 dap nawng dap dung hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap ni lani mi laman sha shara masum kaw gasat gala byin ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na na chye lu ai. October shata 10 ya shani hkying 10 jen aten daram hta, kawng hkam maga na lung wa ai mying n chye lu ai Myen hpyen gumshem ni hpe KIA 829 dap nawng hpyen hpung ni nga rem dabang lawu hpung kaw shingla gasat ai lam chye lu ai. Shana daw hkying 1 PM aten daram hta, Sanli kaw na Kutkai de mawdaw hte lung wa ai mying n chye lu ai hpyen hpung ni hpe, kawng hkam mare lahta hpung gaw kaba kaw hkap kap ai lam chye lu ai. Dai shani hkying 1 minit 10 aten daram hta, 804 dap ba kata na laksan hpyen hpung ni, kawng hkam mare lahta kaw Sanli na Kutkai de mawdaw hte lung wa ai Myen hpyen gumshem dap tamma 9-9 kata na hpyen hpung ni hpe bawm hte shingla gasat ai lam chye lu ai. Laiza Muklum Munglai Hkyet hpyen yen dabang kaw October shata 9 ya shana, yup tung aten Myen hpyen gumshem dap ni bawm wa jahkrat ai majaw, ya aten nga shara dum nta hpun palawng hte kaga lang rung lang rai ni ra ahkyak nga ai lam dabang komiti ni kawn chye lu ai. Ya aten hpyen yen mung masha ni hta madung ra ahkyak nga ai lam ni gaw, labu hpun palawng, wa htu tsi, kyep din hte hpun nba ni madung ra ahkyak nga ai lam, woi jai hpyen yen ningtau dabang up, salang hpunggan tsin yaw ya na zawn tsun ai. Naba ra ahkyak ai gaw ya, hpun palawng, neng kau mi gaw ya tsun hten neng hpun palawng, dai hkum kaw kap ai sha re majaw gaw hpun palawng ni ra ahkyak taw nga ai. Bai na ndai hkum hkang san seng san pan hte seng na wa htu tsi zawn re i, man kachut na hpajet zawn re, wa htu tan i, ndai zawn re, ndai dep din, labye le i, kyep htap e, ndai ni grai ra ahkyak taw nga hku nga. Dum nta nga shara ni hpe ginjaw hpyen yen lakawn lanawn hte KIO asuya ni kawn lit la gaw kap sa wa na re lam mung matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Munglai Hkyet hpyen yen mung masha ni gaw, woi jai hpyen yen dabang kyem n-gu dum hta nkau mi, nkau gaw nawng e hku, buga hkalup hpung hte makyin jinghku dum nta ni hkan shanu shingbyi nga rai nna, htinggaw gaw yawng 167 re lam mung chye lu ai. Nawng e hku buga hkalup hpung hte makyin jinghku dum nta hkan shanu shingbyi nga rai nna, htinggaw yawng 167 re lam mung na chye lu ai. Hpakan ginwa shanglawt amyu shayi komiti hpaw ai 25 ning hpring chyeju shakawn wunli la akyu hpyi hpawng hpe, October shata 12 ya shani jahpawt daw hkying 8 AM aten, Hpakan ginwang 86 dap dung, Mamsum bum kaw galaw la lu sai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta lai wa sai ten hta, ap nawng magam gun hpai nna, pru hkring sa mat sai magam gun, makan dap, magam dap shagu hta magam gun hpai nga ai, amyu shayi magam gun ni hpe kumhpa shagrau ai lam mung, galaw mayu ai rai timung, masa hpyen masa lang amyu myu a majaw, shagrau sha-a ai lam hpe n lu galaw ai hte, shagrau sha-a hkrum ai magam gun ni hpe gaw, shanglawt amyu shayi hpung kaw nna lit la let, dum nta di di sa du shagrau sha-a ai lam galaw mat wa na re hpe mung, seng ang ai ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Hpakan ginwa shanglawt amyu shayi komiti hpe 1998 ning, October shata 12 ya shani Hpakan ginwa 86 dap dung, Majoi Kawknu kaw hpaw ninghtan da lu ai re. Wunli la akyu hpyi hpawng hta mungdan dawng hkawn hkungga jaw ai lam, asak ap nawng mat wa sai myu tsaw mung tsaw, share shagan ni hpe hkungga jaw ai lam galaw nna, Hpakan ginwang komiti shingtau tingnyang up, du up labang bawk htun kaw nna shatsam mungga shaga ya ai hte, shara kaba Pita Lahpai Zau Nan kaw nna hkum tsup ai hku akyu hpyi shaman ya ai re. Hpakan ginwa amyu shayi komiti hpaw ai 25 ning hpring, chyeju shakawn hpawng hta Hpakan ginwa komiti tingnyang up, shingtau tingnyang up, amu madu, hpung woi shara ni, amyu shayi ni hte magam dap makan dap shagu na, magam gun ni yawng marai 130 jan sa du shang lawm let, angwi apyaw galaw la lu sai lam shi saw Uru Brang tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.